e so partner Samlo. Jamil, kan nou get set kestion de drwa de vot a laz de 16 an, ki ou kapav dir lor la? Eski li existe ayer sa? Kouma sa se pase? Bonzour tou bann oditer. Wi, li existe ayer, kan nou get enn pei kouma Brezil, par exanp, kot nou trouve ki laz de vot, li koumans a 16 an, me li pa compulsory. Li compulsory apartir de laz de 18 an a 70 an. E osi, li pa compulsory pou bann dimoun ki nou kalifie kom iletre. Bon, pa kone ki sa vedir sa, iletre, dan zot kontex, me dizon ki kan ant 18 a 70 ou bizin vote, 16 a 18 ou kapav vote si ou anvi. Alor, li depann lor kiltir pei la. E par la, mo pa kont, me nou bizin get li dan nou kontex a Lil Moris. Dan nou kontex, kouma ou trouv kapav kadre sa? Bon, deza, premie zafer nou bizin gete, pena gran soz pou bann zenn dan sa pei la. Mo panse nou bizin koumanse par ouver lespri nou bann zenn, right? Nou donn zot bann tools, sak fwa mo dir sa, right? Kan nou gete, kan nou konpare ek bann lezot pei, ek nou konpran li isi, nou trouve ki bann zenn, zot pena enn ouvertir, zot pena enn plas pou zot kapav grandi. Right? Dakor, nou ena 16 an, me nou kapav ena 16 an ek nou matirite li 20 an. Nou kapav trouv enn dimoun 21 an, so matirite 14 an. Ena boukou koumsa. E kan nou get bann zenn dan sa pei la zordi, ena tou. Alor, fode pa sertin ki penalize akoz sertin ki pa pe grandi. Alor, si nou kre enn platform kot tou dimoun kapav, kouma dir, ena le mem ou le tools pou kapav deside, mwa, mo trouve li bien posib kapav amenn li a 16 an. Me bizin fer plis deba sur le sujet. Souvan, nou kone lazenes, li tre dekriye de par so konportman e ena enn generation gap, setadir ant enn group ki viv so zenes il y a 15 ans de cela, e mintnan kan li pe trouv lazenes ki pe viv mintnan, e zot pran sa kouma dir ki bann zenes pa responsab. Eski nou kapav al dan sa direksion la, ou ki finn amenn 15 000 zenn, mem apar li? Bon, wi, sa, kan nou pe get, pou nou, nou pe pwint ledwa ver bann zenn. Nou bizin gete osi bann dimoun ki zordi finn pas zot zenes. Nou gete ki kalite problem ena dan sa pei la, nou trouve ki boukou se bann lao 25, lao 30 an, ki pe komet boukou bann krim atros osi. Boukou bann dimoun ki pli koronpi, se pa bann laz 16 an. Se bann dimoun ki fini achieve the age of 30, 40, ki pli corrupt dan sa pei la. Alor, fode pa nou pwint ledwa ver bann zenn, nou bizin de fer plis konfians bann zenn, nou bizin empower zot, nou bizin fer zot vinn bann zenn responsab. After all, se zot mem demin ki pou inherit sa pei la, se zot mem ki pou lead sa pei la. Si nou les zot dan enn vacuum, dan lenwar, me kouma nou le, 16 an a 18 an, zot pou kapav fer enn, alor, ou trouve la, alor, se enn zafer ki koumanse depi tre to, ek souvan, mo dir, li koumans dan lakaz dimoun la mem, avek so bann paran, e osi lotorite ena so responsabilite, kot li bizin ankadre sa bann zenn la. Ek de la, sa bann zenn la, kan zot ena sa bann tools la, biensir, ou trouve li posib, ek mo panse, enn dimoun 16 an, prinsipalman, ena, zordi zour dan Moris, kan ou terminn ou SC, ou gagn drwa al pran enn lanplwa. Ou pran enn lanplwa demin ou ena 16 an, ou enn kontribiab, ou pe pey income tax, e ou pa gagn drwa desid lor bann matier, alor, li unfair par la dan. Dakor. Mintnan, Ashok ki avek nou se matin, Ashok, sertennman, 213 77 67, 213 77 67. Ashok, bonzour. Alo, bonzour. Wi, bonzour. Bonzour. Wi. Wi. Nou pe ekout ou. Alo? Wi, nou pe ekout ou, Ashok. Poz ou kestion. Alo, Ashok? Alo? Baskil li, nou pran la deziem apel touzour. Alo? Wi, bonzour. Wi, bonzour. E kisa ki ena? Wi, Leve Moris, mo pe ekout ou, koz enn tipe pli for, silvouple. Ki paz, Shanti? Wi, Shanti. Wi. Wi, absoliman, ke li enn bon mosion, li enn bon zafer pou fer bann zenn 16 an vote, partisip dan le vot. Selman, bizin donn zot bann, bizin koz ek zot avan, fer enn reynion avek zot, atraver bann village council, dan tou bann sant sosial, tou sa, koz ek zot pou montre zot kouma bizin swazir le bon kote, le move kote. E sa, nou bann solda de demin, sa. Nou bizin train zot, nou bizin inspir zot demin, sa, e sirtou ki letan pas tro, tro vit. E sa pou amenn enn gran sanzman dan le pei. Dakor. Nou ena Nazir ki avek nou. Nazir, nou ekout li. Nazir, bonzour. Wi, bonzour Jimmy e bonzour Jamil. Bonzour. Leve Moris. Leve Moris. Jimmy, pou mwa, ramenn le drwa de vot a 16 an, pou mwa, se plito enn propozision indesan, mo kapav dir. Wi. Ou kone, ekout mwa, Jimmy, fer enn sondaz, fer enn sondaz parmi sa bann zenn la. Ou trouve ki laplipar, mo dir tou, hein, laplipar de nou bann zenn pa interese ditou avek sa politik, Sirtou enn politik kot nou trouve a kouto tire, enn politik, kot enn politik mato, mem nou kapav dir. Alor, mwa, mo dir, Jimmy e Jamel, kom nou kone, an angle, nou dir la sweet tea. Alor, sa bann zenn de sa tranz la, zot plito an plin epanouisman, hein. Nou bizin les zot zwir zot adolesans, bizin les zot viv dan zot prop lemond, setadir, par exanp, hein, fashion, zot lamizik, kamarad, e pli inportan, Jimmy e Jamel, zot letid, sa laz la mem, zot ena matirite lor letid osi. Alor, mwa, mo dir, les sa bann zenn la vinn pli matir, ki zot kapav pran le ka, lerla ki ou trouve, zot pou kapav swazir ki rezim ki zot pou plebisite. E mo ti pou termine enn ti mo, mo ti pou dir lor Eid celebration yer, kot le Premie Minis finn dir ki le fleo sosial pe interpel nou sosiete. E la, mo pou dir, mo plito koz lor ladrog. E Premie Minis dir ki tou lemonn bizin konserne par sa fleo la. Sa se vre, hein. Me kouma nou kamarad Jamil ti lans enn ti, ti fer le paradi an ter. Kouma bann lotorite ki ti fer, nou pa ti otoriz sa prodiksion, sa dokimanter akablan la, kot mo remersie Jamil an pasan, kot li montre larealite ki se pase lor terin, dan lemond de toksikomani sirtou. Alor, kouma Jimmy, ou dir bann sitwayin bizin responsab, kot ou trouv lotorite pe met baton dan larou. Mersi. Voilà, ena Ishak ki avek nou. Ishak, bonzour. Bonzour, misie. Leve Moris, Ishak. Wi, Leve Moris. Mwa, mo ti pou dir, se enn timing di gouvernman ki pe amenn la 2 an pou vote. Non, se pa le gouvernman, se enn deba ki provoke dan le piblik. Wi. Me mwa, mo trouv sa di koumsa, mwa. Wi. Mwa, mo lopinion, wi, parski enn zanfan de 18 an ki li vinn mazer. Ki fer ou pe donn laz 16 an, gagn ankor Nwel, parski ena boukou dimoun ki intelizan. Aster, kan ou pou donn zenn 16 an votan, ki lexanp ou pe donn sa bann zenn la zordi, ki pe pran sertifika, pe fer kolkamani dan lakaz, pe fer poster dan lakaz, pa pe kapav trouv lanplwa pou donn zot? Zordi, travayer etranze pe anvayir nou pei, e gouvernman pe anbos dimoun ki ena 70 an, 75 an, bann peti kopin, bann azan politik, pe donn zot travay. Alor, pa servi sa kom enn timing, e Mikael Fatin ti dir li ena rezerv. Ki sa rezerv ki ena la? Zordi, pa pe trouv solision pou repran pouvwar, parski mil fwa nou dir sa nou Jugnauth, parski Renaud meyer pou pran pouvwar. Zordi pe trouv tou sort kalite solision pou pran pouvwar dan lame, me zordi zenn pe res san lanplwa. Zordi zenn pe pran sertifika, pe fer poster dan lakaz. Mwa, konbien zenn mo ena dan mo lakaz, HSC, GCE, pe fer poster. Alor, nou nek koz de zenn, azordi, koukou lezenn. Oparavan, ou pa pe trouv lezenn, ou pa pe donn promosion lezenn, lezenn ti bizin gagn promosion. Pa pe gagne, etranze pe vinn dan nou pei, pe anvayir nou pei. Kot nou pe ale zordi? Aster ou pe vinn dir koumsa lezenn, se enn timing, pa servi sa pou enn timing, li pa pou bon, mem kot li vini, li pou perdi eleksion, parski pa servi sa kom eleksion deryer laport. Mersi. Dakor. Jimmy? Bon, mo anvi reazir lor tou le trwa. Premie zafer, sa madam la, kan li koze taler, li dir enn zafer tre inportan. Li dir bann zenn, se bann solda de demin. Deziem intervenan, ki koze, li dir, personn pena tor ladan, li dir ki non, li pa dakor ki ramenn sa a laz de 16 an. Ki, parski bann zenn de 16 an, zot bizin plis epanwir kote artistik, kote letid. Bon, trwaziem personn ki koze, li dir li ki se enn manipilasion de lotorite. Bon, inpe tou sa bann zafer la, bon, li bizin sorti enn tipe an deor de sa la. Premie zafer, kan nou get nou bann zenn zordi, a laz de 16 an, boukou ladan pe gagn relasion sexiel, ena pe al travay, kouma mo dir taler, zot pe kontribie income tax, ena bann pei kouma Langleter, enn pei ki nou swiv boukou, a laz de 16 an, ou kapav rant dan larme, ou kapav trap fizi, ou al lager lor bann foreign soil. Alor, fode pa nou, zordi zour dan 2013, bann zanfan 16 an, zot nepli kouma bann zanfan 16 an ki 20 an de sela la. Right? Nou pe viv dan lemond ranpli dinformasion, ena linternet, bann zenn la kapav konn plis ki nou. Right? Alor, fode kouma nou bouz avek nou letan osi. Me toudabor, biensir, bann zenn a laz de 16 an, zot bizin pe form zot karakter, e li inportan osi ki zot form zot karakter politik. Parski zot pe dir bann zenn de 16 an pa konn vote, me kan nou get sa pei la, pandan 45 an, nou pou trouve lamazer parti bann dimoun ki kapav vote ant 18 ek 70 ou 80 ou 100 an, zot mem zot plis pa konn vote, parski get sitiasion pei la. Nou pran enn prosin apel. Rajiv est avec nous. Rajiv? Rajiv? Rajiv, peut-être Sunil? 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 Est-ce que nou ena Salman? Salman? Est-ce que Salman est avec nous là, ce matin? Petit... Oui, allô? Leve Moris Dhanraj? Bonzour, les invités. Bonzour. Mwa, mo trouve, Mo trouve ki vreman li pou enn problem pou bann zenn al vot, al fer demars pou vote. E mwa, mo dir, dan sa size la, pou bizin konbat sa bann problem move fleo ki ena dan pei la. Alor, fer demars pou kapav fer bann zenn sorti dan ladrog e lalkol e sigaret e gambling. Sa, se enn bon ide. Me ou pe trouve la, zordi zour, vremem, bann zenn pa interese ek politik, parski zot interese ek bann lezot dan zot domenn. Me mwa, mo dir, se fer demars, fer sa sizesion la sirkile, li pou dan lintere pei. Mersi bien. Voilà, mersi. Nou ena enn prosin apel. Wi, nou ena, donk, enn zafer, le drwa de vot, kan nou koz li, Jamil, se ki, souvan bann la pa panse an term absoli. Setadir, kan ou gagn drwa de vot, li fini lamem la. Me li vinn plito enn deba partisipatif pou boukou dimoun, sa. Definitivman. Si zordi, mwa, a laz de 44 an, avek 43 an, mo pa ankor kone ki ete enn biltin de vot. Right? Parski mo pa trouv li koumsa. Mo trouv li enn zafer ki plito, nou pe diviz lepep, nou pe servi enn kont lot, nou pe fer enn ta amalgam politik ek enn ta bann zafer sal. Se rezon ki mo pa rant ladan. Mem, mo nepli enn zenn, me mo pa anvi vot sa bann dimoun la, mo pa anvi rant dan sa sistem la. Alor, li sir ki zordi, se tou a revwar, right? Kan nou pe al met enn vot, nou pe al fer enn devwar sitwayin, right? Nou pa pe al swazir enn parti, nou pa pe al met enn dimoun o pouvwar pou mo gagn plis, pou lot pa gagne. Alor, e konsernan sa trwaziem fors, eski sa pou vinn atraver set mouvans de zenn, dapre ou, si zame nou al dan direksion? Mwa, mo dir, se kouma enn zenn pou vremem pran responsabilite sa pei la, pei la pou sanze. Parski kouma enn zenn pou realize se zot ki pou erit Lil Moris, e sa, kan zot trouve ki pe arive zordi, e kouma bann zafer pou agrave, kan zot, zot bizin pran lerenn de sa pei la, be, mo panse ki zot somey pou kase. E li pe koumans kase deza, parski bann zenn, fode nou get bien, zot pa kouma nou bann paran. Right? Zot viv dan enn lot lemond, zot dan enn lot kiltir. E mo panse, se la, definitivman, ki nou pou al trouv lakle, hein. Pa sa lakle, lot lakle la, me lakle pou al ouver sa laport ki bizin la. Dakor. Hassan est avec nous ce matin. Hassan, bonjour, de Maurice. Oui, Maurice, Jimmy, bonjour. Oui. Bonjour, misie Sam. Bonjour. Ou kone, Jimmy, mwa, mo pa kont lide donn bann zenn de 16 an le drwa de vot. Wi. Me selman seki intrig mwa, Ay, me sertennman nou demann a reapel Hassan, nou kapav koz avek li, petet so kredi fini. Ena Yashmin ki avek nou. Wi. Yashmin, bonjour. Wi, wi, bonjour. Bon, la question, c'était plutôt à l'âge de 16 ans, si Eski bizin donn drwa de vot a laz de 16 an? Voilà, voilà, voilà. Aujourd'hui, kone, eski nou pe konsider sa comme étant majeur à l'âge de 16 ans e bann dimoun la ki mature, ki li pou kapav vote à cet âge? Voilà. Nou pou donn ou lexanp ki petet existe an Brezil ou ayer. Brezil, par exanp, kouma mo ti dir taler la, li pa compulsory, me enn dimoun apartir de laz de 16 an, li kapav vote. Ok. E voilà, ofet, nou bizin get li, donk, kiltir la ek pei la mem. Dakor. Ena bann pei kot nou gete bann zenn, zot bien pli avanse ki bann lezot pei. Alor, si nou pe panse a Moris, kouma zot ete, sa ki nou santi, nou pe panse zot bien mature a laz de 16 an, zot kapav al vote? Mo pa panse lakestion eski zot pli mature. Ok. Mwa, mo panse nou bizin empower zot, pou zot ena sa matirite la, pou zot kapav pran lerenn. Dakor. Alor, li pa le moman ou pou, kouma dir, fer zot vote a laz de 16 an. Nou enn zenn pei, me nou bizin anvizaze, nou bizin koumans le step. Nou pa kapav nek koze, nou pa fer nanye. Dakor. Ok. Ok. Mwa, mo panse, si nou pe panse, sipozon, ena boukou dimoun pou aksepte ki a laz de 16 an, nou kapav al vote. E zot panse li finn bien mature. Me lerla, ena lezot sanzman ankor ki bizin aporte. Definitivman. Lerla, nou pa pou bizin apel zot miner. A laz de 16 an, kan enn dimoun pe al angaze dan sex, zot bien miner, lerla zot kondann bann dimoun ki adilt e ki finn sex avek bann dimoun ki anba 16 an ou ninport kwa. E la, zot dir ou sa bann zanfan miner, a laz de 16 an, zot dir ou ankor miner, mo panse, non? Be, eski lerla tou bann done pa pou sanze? Si a laz de 16 an, nou les zot vote, savedir tou bann lezot done pou bizin sanze. Dakor. Mo krwar nou konpran le pwin ki ou'nn souleve, sertennman, li pou amenn enn deba pli profon lor sa bann lezot issue la. Pardon, Raj est avec nous. Raj? Non? Ena Ramgoolam ki avek nou, Ramgoolam, wi. Alo, bonzour. Bonzour. Bonzour, linvite, sirtou. Mwa, mo pe dir koumsa, kouma inn dir, vieyes pou vinn 65 an, dimoun bizin travay. Bann zenn inn fini dekouraze sink bann ane aryer ki zot inn mete. Epi, enn dimoun pa kapav gagn 300 000 roupi par mwa, enn gagn 10 000 roupi par mwa. Ar sa de dimoun la, ki zot manze, li? Petet sa bann fose diskriminasion ki ena la osi. Zordi, tousala pou remiz an koz dan sa prosesis la, Jamil. Definitivman. E mo panse se enn zafer ki, Bizin amenn plis deba desi, definitivman. Li bizin enn deba nasional. Kouma sa madam la taler ti pe dir, bizin invit bann zenn dan bann sant sosial partou, nou koumans koze. Ek nou bizin, premie zafer, nou bizin gete kot nou pe lak pou pas lerenn bann zenn. Ek se la, mo panse ki premie travay la bizin fer. Premie travay la, se pa eski bann la bizin al vote demin. Premie travay la, se ki empower zot. E kouma nou pou empower zot? Nou bizin get enn kout kouma pou fer sa. Ek, par exanp, si nou get enn pei kouma Letazini, Letazini, drwa de vot, se a, mo krwar, 21 an, right? Non, exkiz mwa, li a 18 an, me ou pa gagn drwa bwar lalkol ziska ou gagn 21 an. Alor, sak pei ena so bann diferan zafer. Par exanp, Lamerik, ou gagn drwa al mor dan Vietnam a 18 an, me ou pa gagn drwa bwar lalkol dan ou pei. Alor, nou bizin get kontex pei la limem, ek de la, fer seki nou bizin fer pou nou al Moris. Nou res la, sertennman, e nou pe al oditer avek laposibilite ki li gagn se matin la gagnot de 34 000 roupi ofer par Top FM e so partner Samlo. Alo? Wi, bonzour. Bonzour. An direk lor Top FM. FM, non, isi Gouard. Wi, Gouard, bien bon. An direk lor Top FM dan lemision Leve Moris. Premie apel se samdi ant 9h e 10h e nou ti pe ofer ou 34 000 roupi ofer par Top FM e so partner Samlo. Malerezman, kan telefonn inn sone, ou'nn dir alo, si ou ti dir Leve Moris, ou ti pou gagn sa. Donk, sertennman, nou pou ena enn deziem apel taler e nou pou ofer ou enn kado, enn radio Top FM an kado. Dakor? Nou ena Sunita ki avek nou se matin. Sunita, bonzour. Bonzour. Sunita? Wi, bonzour. Bonzour, wi. Mo ti pou komant enn tipe lor bann zenn ki pou vote a 16 an. Wi. Me kouma nou pou kapav dir enn dimoun, me ou al vote kan ou gagn 16 an, me ou atann kan ou gagn 18 an, lerla ou pou kapav gagn travay? Enn. Wi. E lot, si enn dimoun li pe al vote, mo panse li bizin gagn drwa poz kandidatir kom depite osi, a laz ki li al vote. Dakor. Eski nou pou kapav enn depite a laz de 16 an? Depite a laz de 16 an. Otan de kestion ki res poze zordi, ki dan sa. Mersi. Mersi. Nou ena Youssouf ki avek nou, Youssouf. Asad ki avek nou, Asad, Asad. Wi, bonzour, Jimmy, wi, Leve Moris. Wi. Wi, seki mo ti pe dir, Jimmy, mo pa kont bann zenn de 16 an al vote. Wi. Me selman, ou kone, kan nou get enn tipe sitiasion kouma deroule dan pei la, isi, politik, nou ena bann tantasion, bann tantativ de koripsion par bann promes danplwa, et cetera. Mo poz mwa lakestion, eski sa bann zenn la pa pou tante par sa bann zafer la? E si vreman zot tante, parski pe inport ki parti vinn o pouvwar, li gagn tandans zwe sa rol la. Alor, eski sa pa pou vinn kelkepar pou baskil le rezilta mem? Eski li pou free and fair lerla vreman eleksion? Se sa ki inkiet mwa. Parski, ou kone, enn zenn de 16 an, enn promes danplwa ou enn sesi, enn sela, li les li tante par sa. Finalman, li pa pou enn vre eleksion dan sans ki nou pou rode. Mersi, mo ekout. Ok, nou ena Youssouf ki avek nou. Youssouf, bonzour. Alo, bonzour. Wi, Youssouf de Plaine Verte, bonzour. Bonzour. Wi. Wi, bonzour. Leve Moris. Leve Moris. Bon, sa ki mwa mo kapav dir, sifraz iniversel, drwa de vot, se enn kiksoz bien inportan, primordial pou enn popilasion. Nou finn get dan boukou pei, dan Lafrik, mem dan Lamerik, nou finn trouv kouma Martin Luther King finn mor akoz enn drwa de vot. Nou finn get Mandela kouma inn pas so letan dan prizon akoz drwa bann nwar. Zordi, seki inportan, li enn zouti bien inportan pou enn popilasion. Me malere zordi, si nou pe pous nou ver 16 an, eski sa la, 18 an la, eski li pe fer enn aksion pou al vote, ouswa li pe partisipe dan larenn politik? Non. Kouma se fe-t-il ki nou sot ver 16 an, ka 18 an, zot mem, zot pa pe partisipe dan lavi politik? Donk, li kler ki mwa, pou mwa, dapre mo lintelizans, mo dir laz 16 an, zot bien zanfan, zot enn mam, enn zanfan ki ankor pe alete politikman, ouswa dan ninport ki mwayin. Donk, mo dir, konsiantiz laz 18 an, atann fini atenn sa bi laz 18 an la, lerla nou al gete si bizin fer bann 16 vote, wi ou non. Mersi bien. Voilà, nou ena Vinod ki avek nou. Vinod, bonzour. Vinod? Vinod? Non, Morvan est avec nous, Morvan? Oui. Oui, Morvan? Oui, bonjour. Bonjour, Maurice, oui. Bonjour, Jamil. Bonjour. Se enn kestion sinp, enn repons sinp. Eski enn garson 16 an kapav vinn minis? Se tou. Voilà, eleman de repons. Eski enn zanfan 16 an kapav vinn minis? Bon, si ou demann mwa dan kontex zordi a Moris, mo pa krwar li posib. Me ena boukou bann zanfan 16 an, kan nou gete atraver lemond, zot inn achieve bann zafer ki bann dimoun 70 an pa'nn reysi fer dan zot lavi. Alor, nou bizin pa ferm nou lespri, nou bizin gard nou lespri ouver, ek nou bizin gard tou bann opsion ouver, me definitivman, pou reponn ou kestion, se non. E ti taler la, donk la, lefet ki pou donn le drwa de vot a 16 an, eski pou bizin fer enn zanfan 16 an kapav vinn depite? Be, ankor, li parey. Mo pa panse li posib dan sa kontex zordi la, me mo pa panse li inposib. Wi. Nothing is impossible, hein. Nou kapav gagn enn zeni ki ena 16 an, li kapav fer boukou plis zafer, finn ena li pou ena li ankor. Dayer, dan bann gran liniversite Lamerik, ou ena bann zeni a 11 an, 13 an. Vwala. Wi. Wi, kifer nou pa kapav gagn zeni politik demin? Li posib, wi, si nou gard nou lespri, wi, tout est possible. Dakor. Kemraj est avec nous. Kemraj? Oui, bonjour, Jimmy. Oui, bonjour. Bonjour, Jamil. Bonjour. Kemraj à l'appareil. Oui. Jimmy, mwa, mo panse, lide pa mal, fer bann zenn de 16 an vote, me selman dan kontex aktiel, nou trouve kouma sa pei dan ki direksion ale, ki mindset ete. Mo panse nou bizin reflesi. Parski, premie dabor, ou gagn boukou bann zenn 16 an san al lekol. Ki so reperkision pou vini dan lekol kan ou trouv bann zenn koumans fer azan politik, koumans koz politik dan lekol? Sa enn. Deziem, nou kone dan Moris, nou ena enn problem kan bann politisien fer kanpagn, zot, pou bann dimoun, bann elektora, zot soutenir enn parti pou gagn kiksoz. Ki pou ariv sa bann zenn ki koumans fer santaz politikman la, e zot pou trouv zot dan enn sitiasion difisil, zot politisien pou dir, wi, avek vot nou, me nou donn zot kiksoz kan zot gagn 18 an. Nou fer zot gagn travay, nou fer zot gagn kontra kan zot gagn 18 an. Me la, Kemraj, Kemraj, wi, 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 kanmem la, boukou bann zenn anba de 16 an, zot inplike dan le prosesis elektoral, counting agent, tou sa bann zafer la. Wi, zot inplike, ou kone kouma zot inplike? Zot ti baz, mo donn enn exanp kouma zot inplike. Wi. Dizon, ou enn politisien, enn pros de sa politisien la. Wi. E bann zenn la, zot swiv sa, parski ou kone kan ou fer politik, wi, nou pran par exanp, ninport ki politisien, li fer politik, so bann zanfan, bann teenager vini. Zot gagn tandans swiv sa, zot konn sa kiltir la. Me ou elarzi li a tou dimoun. Fode zot kapav konn sa kiltir la. Mo kapav, mo dir ou, ena bann zenn 12 an, 13 an. Mo enn garson, ena 12 an. Li koz politik ar mwa, li poz mwa kestion, Premie Minis ki fer sa, lider lopozision ki pa fer sa, me ena lezot zanfan, non. Si ou ena bann zanfan ki ena sa kiltir la, ou pa gagn okenn problem. Mwa, mo panse, li enn bon lide pou fer bann zenn swiv politik, parski lavenir sa pei la pou dan lame bann zenn. Me selman dan sa kontex Moris la, bizin sanz sa fason ki fer politik la, parski, premie dabor, bizin aret ena miting, bizin aret kol lafis, bizin fer kanpagn sivilize, oubien sa bann kanpagn linformatif pou bann zanfan, anmemtan pran li enn size dan lekol politik. Me zordi, ou dakor avek mwa, Jimmy, ki Jamil, politik se otreman, politik se enn zafer, se mean business dan Moris. Politik se enn zafer ki zer nou, ki pran ladireksion nou pei. Me malerezman, mwa, mo pa dakor avek sistem ki fer politik Moris, parski ki fer, tou dimoun fer politik pou gagn lintere. E kan ou get seki pase dan sa pei la, tou bann pros de pouvwar, zot benefisie kontra, benefisie terin, benefisie bann lavantaz, lerla ou kre enn fristrasion dan laklas bann zenn. Me kan bann zenn pe fristre, kan li trouv so paran pa pe kapav avoy li lekol, pa pe kapav avoy li liniversite, lot kote ou trouv enn proteze politik, li gagn bel, bel kontra. Me lamem ou ena enn diferans. Alor, mwa, mo panse, bizin ena enn kiltir avan tou, bizin bann zenn gagn sa formasion la. E la, mo dakor avek Jamil, bizin enn zenn de revolisioner pou kapav pran ladireksion sa pei la. Me sinon, si nou pran a pie leve, nou dir bann zenn vote la, 16 an, me nou pou kre enn pagay, nou pa konn so konsekans pa grav. Nou bizin fer li gradielman, mo panse. Dakor. Ena, wi. Mwa, mo anvi dir enn zafer. Kan nou get bann pei Erop de Lest, par exanp, nou trouve ki drwa de vot apre Deziem Ger Mondial, ti 21 an. Donk, an 1970, nou ramenn sa a laz de 18 an. Alor, finn ena enn evolision. Vwala ki nou bizin gete. Se pa enn zafer ki nou kapav amenn toutswit, me bizin enn evolision, nou bizin koumans par la, e nou bizin koumans avek bann zenn, e kouma mo dir o koumansman, bizin koumans empower sa bann zenn la. Dakor. E nou ena Rachida ki avek nou. Rachida, bonzour. Alo, wi, bonzour. Wi. Leve Moris. Leve Moris. Mo toutafe dakor avek sa misie kouma li koze la. Wi. Pou koumansman 21, 18, apre 16, me ale, ale. Sa ti baba kretien kapav pran, al vote. Me mwa, mo ti pou dir enn zafer, li pou mwa, mo trouv li koumsa li, hein. Sa vedir dir, mo'nn deza trouve, ou ena enn maryaz, ou ena enn program, ou fer inpe briani, alor, ou trouve dimoun la, ena mem manze la pe manke, bouy inpe diri met ladan. Me mo trouv pe ariv mem zafer isi la. Li fini konpran li ki ena pou arive pli devan, alor met bann zanfan 16 an, parski 16 an, enn ta zanfan ki ena 16 an la, savedir, li pou fini egalite la. Me bann zanfan 16 an, pou al lekol, pou fer zafer politik, pou zafer, kouma pou fer sa? Me li pou vinn mazer, savedir li kapav fer tou. Parski kan li pe ena drwa de vot, li gagn drwa, parski 18 an, lerla ou kone, ou gagn drwa fer tou, me la, eski zis pou vote 16 an, oubien li vinn mazer? li vinn mazer dan 16 an. Bizin kone tousala. Mwa, mo pa dakor ditou, ditou ar sa, mwa. Savedir, li pe tou manze pou marke, parfwa kan ou fer dite, savedir, met inpe delo bwi ladan, pe marke. Kan ou pe fer briani, bwi inpe diri, met ladan, seki pe fer, pe fer sa mem la. Pa pe fer zafer politik, pa pe fer nanye. Mo pa dakor sa ditou, mwa. Sunil est avec nous ce matin. Sunil, bonjour. Sunil ? Sunil ? Ena Manoj, Manoj ? Oui, bonjour. Oui, bonjour. Bonjour, invité. Oui. Bonjour. Bon, mo tou dakor seki, koumadir, dan laz 16 an kapav vote. Me ou bizin donn tou drwa lerla bann zanfan la. Voilà. Peut-être l'élément de réponse, Jamil ? Bizin donn drwa bann zanfan. Me biensir, deza, ena bann drwa. Me seki pli inportan, se ledikasion, mo panse. Se pa ledrwa. Mo panse ledrwa, nou ena li, okenn zanfan pa pe soufer, kouma Petet, si nou get lasitiasion, Jamil, eski ou pa panse ki ti kapav koumans introdwir li o nivo de bann konsey de vilaz avan? Definitivman. Sa, se enn bon suggestion. E ena plizier suggestion ankor kapav fer. E bizin rasanble, premie zafer. Bizin fer sa bann zenn la, taler, dimoun pe koz, bann zenn ena problem ladrog, gambling. Me nou bizin met bann lezot zafer pou zot. E si nou kapav inspir zot par lapolitik, why not? Hein? Nou bizin koumans par la, e definitivman dan bann vilaz, se enn bon plas pou koumanse, e dan bann lavil osi. Dakor, voilà, nou mark enn poz pib. La suite, c'est juste après ceci. Avek Sam Louis. Mister Brain. Mister Brain. Si vous voyez Mister Brain quelque part sur nos routes, n'hésitez pas, composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 259 17 17, et partagez l'information en direct sur Top FM. Nous vous informons que le jackpot du loto de ce samedi est estimé à 20 millions de roupies. 20 millions de roupies à gagner, 20 millions de roupies, c'est pouvoir céder à toutes ses envies. La maison de vos rêves, voyager quand et où vous voulez, remplacer votre vieille voiture par une voiture neuve. 20 millions de roupies à gagner ce samedi. Loto, et tout devient possible. Le loto est un jeu de la Loterie nationale interdit aux moins de 18 ans. Wi, korek. Mo pou sey enn kou kamarad biro. Alo, wey, sink mwa enn kou. Bon, allez, on se sink plus tard. Hey, to kone komie fwa mo'nn sink twa yer? To pa pran mo lapel. Alo, twa ki ti sink mwa la? Ay, eta, lontan to pa sink mwa la. Wi, be pli fasil. Tanto to sink mwa, lerla nou koz sa. Hey, kan mo sink twa, pran lapel la. Je peux vraiment pas te parler là, sink moi pendant le déj, ok ? Ki dir? Hey, to pa sink mwa ditou. Désormais, le chiffre 5 vous réunit. À partir du 1er septembre, tous les numéros de mobile passent à huit chiffres avec le préfixe 5. Orange. 104.4 Central, 105.7 in the north, and 106 in the south. Top FM. Avek Sam Louis. Eski bizin fer laz de drwa de vot vinn 16 an, tem santral lemision Leve Moris ce matin, Jamil Pirali, co-animateur de l'émission, il est du groupe Azir Maurice, 213 77 77, 213 77 77 pou bann intervansion e komanter. Nou ena Amir ki avek nou ce matin. Amir, bonzour. Amir? Alo? Wi, bonzour. Bonzour. Wi, Leve Moris. Leve Moris, Jimmy. Wi, wi. Amir Jupenviel sa. Dakor. Mwa, mo ti voudre koz lor vot zanfan 16 an. Wi. Ou kone, par exanp, eleksion minisipal, wi, ti ena boukou dimoun pa ti vote. Savedir pou mwa, bann politisien inn fini trouv sa dekalaz la. Lor bann dimoun ki lao 18 an, savedir boukou pa'nn vote. Wi. Savedir la, zot pe servi zot lespri, zot pe trouve ki bizin met zanfan 16 an pou kapav gagn maximum de vot. Pou mwa, aster, mo pe demann enn zafer, eski kan eleksion, kan pou ena bann kanpagn, si ena kek koripsion pe deroule, nou gagn drwa filme sa, met sa lor YouTube? Ou gagn drwa denonse, ou ena enn drwa de whistleblower, denonse, pa zis met lor YouTube, avoy a la Komision Antikoripsion, avoy anver bann otorite. Ebe, ou gagn drwa sertennman denonse sa. Ok, mersi. Sa mem mo ti anvi kone, Jimmy. Sanjay est avec nous ce matin, Sanjay. Alo? Sanji, bonzour. Jimmy, bonzour. Wi. Jamil, bonzour. Bonzour. Sa va bien? Wi. Bon, enn bien topik de diskision zordi. Wi. Mwa, personelman, mo pwin de vi, se sa. Ou kone, si permet mwa, mo regrete enn zafer. Mo tann plizier oditer dir, bann zenn de 16 an, eski zot bizin inplik zot aktivman? E mwa, mo dir pa neseserman enn drwa de vot, li ekivalan ki zenn la, li bizin politikman aktif, savedir fer al bann miting, kol lafis e azir kom azan. Enn dimoun li kapav res koumsa mem, san ki enn azan, me selman li ena enn drwa de vot. Sa mo zis pou eklersi inpe bann oditer ki finn koze. Bon, konsernan ramenn laz de vot a 16 an, mwa, eksepte pou bann zenn ki eksepsionelman bann zeni, mwa, mo poz la premie kestion, Jamil e Jimmy. Eski zenn sa laz la, zot touzour dan enn moman kot zot pe fer bann etid, SC, HSC la? Eski moman zot bi prinsipal se pou get letid dabor e pou pans politik segonder? Me mwa, la deziem kestion ki mo poze, eski sa bann zenn de 16 an la, eski zot ena sifizaman matirite, lintelizans, konpreansion, zot fini konn exakteman politikman dan Moris ki pe demande, ki pa pe demande, avan zot gagn sa drwa de vot la? Mwa, mo pa pou long lor la, mwa, apre fort analiz, mo dir, mwa, nou pa fer sa erer la, nou donn drwa de vot bann zenn de 16 an, nou gard li pou 18 an, parski ankor, li ena enn danze pou met drwa de vot lor bann zanfan 16 an, parski zot mem, zot pa ena enn konpreansion ki pe ariv zot pei e ki zot bizin, ki zot pa bizin. Mwa, mo les sa pou 18 an mem, Jimmy. Mersi. Voilà, nou ena Cyril avek nou. Cyril, bonzour. Bonzour, Jimmy. Télé Maurice. Télé Maurice, wi. Jimmy, mo kont sa zafer 16 an la pou bann zanfan koumsa pou al vote. Wi. Ou kone, azordi, bann 18 an pe gagn lisans, ou kone ki zot pe fer. Pena ase lexperyans mem. Azordi, enn bann 16 an pou al gagn drwa de vot. Ki zot kone enn bann zanfan koumsa, hein, pou al gagn drwa de vot? Demin, zot pou gagn bel lotorite dan zot lakaz sa. Zot pou dir zot papa, zot gagn drwa de vot, zot pou fer seki zot anvi. Dan lemision, nou ti tann dir enn tifi 16 an, seki finn fer, hein, bann soz ki pa bizin, azordi, pe donn bann zanfan koumsa priyorite pou drwa de vot. Mwa, mo kont sa zafer la. Pa kapav donn zot bann drwa de vot. 18 an, enn bann zanfan pa gagn lisans. Omwin 21 an. Voilà, nou ena Kishore ki avek nou, Kishore? Kishore? Non, seki mo ve dir ou la. Wi. Ena bann zanfan, a laz 16 an. Wi. Zot sirdwe. Sirdwe, wi. Donk, kifer pa donn zot drwa de vot? Pourkwa pa? Pourkwa pa? Ena enn rezon. 16 an, 16 an, li sirdwe. Li fer tre, tre bien so kolez. Ninport ki kolez li frekante. Donn zot drwa de vot, kifer non? Ok. Voilà la kestion. Mo panse, wi, bizin donn zot. E donn zot bann responsabilite. Se sa ki linportans. E ou, fode... Zot bizin responsabiliz zot osi. E bann la osi bizin responsab. Parski zordi, li pa posib ki bann vieri pou diriz pei la. Fer atansion. Wi. Lemonn inn sanze zordi. Me ou... Kan lemonn inn sanze zordi, ki nou pe trouve divan nou? Wi. Nou trouv problem, le problem dan nou pei, nou prop pei, dan lemonn antie. Mwa, mo krwar lazenes bizin pran larelev, e mo krwar 16 an li korek. Dakor. E si mo kapav, permet mwa, eski se bien lansien minis Kishore Deerpalsing ki pe koz avek nou? E bien sir, mwa. Dakor, dakor. Kishore, sinon, de par ou lexperyans, ou panse ke lazenes pou amenn enn brin de fresher dan nou demokrasi politik? Mo krwar finn ariv ler zordi. Wi. Ki lazenes pran larelev. Dakor. Mersi. Mwa, mo ena mo dat, mwa, mo ena mo, kanmem, mo ena mo laz. Mo panse ki bann zenn ki bizin pran larelev mintnan. Selman nou, nou kapav konsey zot. Dakor. Me bann zenn bizin pran larelev, pa kapav bann vieri kontigne dirize, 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 apre sa amenn nou dan enn trou. Ok. Li pa normal. Nou, nou kapav donn konsey. Me lazenes bizin pran larelev. Voilà. Mersi. Mo krwar 16 an, li korek. Mersi boukou. Donk, sete lansien minis de la Sante, de Lagrikiltir, Kishore Deerpalsing, ki finn intervenir se matin. Mo ti anvi razout enn zafer lor la. Si nou get zistwar de David ek de Goliath mem, si nou al lir sa zistwar la, pe inport si li vre, si pa li fos, si pa li enn lezann, me si nou lir sa zistwar la, nou trouve ki pei, ki malerezman, Lizrael pe fer boukou domine avek so bann vwazin, me pei ki antam sa, ki servi sa zistwar de David ek Goliath la, e ki, de sa, finn met bann zenn an plas de responsabilite, zordi ki nou trouve ki enn dan bann pei pli pwisan ki ena omond. Alor, mo toutafe dakor avek misie Deerparsing kan li dir nou ki nou bizin donn lazenes sa free hand la, donn li sa responsabilite la, pou li kapav demin pran les rênes du pays. E mo signale ke le drwa de vot a 16 an existe dan bann pei kom Lotris, le Cuba e le Brezil. Ena Jean ki avek nou se matin. Jean, bonzour. Allô, bonjour. Oui. C'est Jean de Plaisance. Oui, Jean de Plaisance, oui. Mwa, mo toutafe dakor, parski zordi, kan ou get enn bann zenn ek modernizasion, zot pli, kouma mo pou dir, zot pli intelizan pou mwa, parfwa ki bann adilt. Mwa, mo trouv sa lor mwa, mo ena enn gran garson se mwa, depi laz 16 an, so lintelizans li extra. Pa zis li, plizier zenn koumsa. Me mo panse demin, mo dakor toutafe ki zot mem, dizon, laz de vot osi, zot vinn mazer osi, laz 16 an, mo trouv mazorite zenn, li pou korek pou zot. E sa mo ti ena pou dir. Ok? Mersi. Richard est avec nous. Richard, bonjour. Richard? Richard? Oui. Oui, bonjour. Misie Degrand, bonjour. Oui, bonjour. Misie Jimmy, oui. Bonjour. Ena enn problem de kote bann transpor. Oui. Nou konn enn tipe le transpor. Oui. Parski NTA, li fixe bann tarif an zeneral, sa. Oui. Tou bann transpor komin. Les TNT, UBS, ninport ki konpagni, mem individiel tou, li met enn tarif bis. Ou konpran? Be aster kan nou pe vwayaz dan bis Blue Line, swa bann bis Lincoln, li pran nou 5 roupi an plis. E ladan, li pa pran trwaziem az. Si trwaziem az vwayaze, li bizin peye. Zanfan lekol kan vwayaze, li bizin peye. Me nou pa kone NTA, eski NTA li okouran sa bann zafer, sa bann tarif la? Non, sertennman, nou deza koz lor la, me malerezman, se pa le tem de lemision zordi. Nou pou revinn la, lor la, petet lindi, nou donn bann eleman de repons lor la. Nou gard lemision sur le thème. Sanjay est avec nous. Sanjay, bonjour. Bonzour, bonzour, mo invite. Oui. Bonjour. Bon, nou pe koz drwa de vot a laz de 16 an. Mo pa kont sa, me selman mo demande ki sanzman pou ena, ki sa pou sanz nou bann sistem drwa de vot. Mwa, mo dir, seki nou bizin fer, nou kapav donn zanfan 16 an drwa de vot, me touzour nou pou deryer mem dimoun, touzour nou pou galoup deryer mem lekip, mem kalite dimoun. Si vreman nou bizin ena sanzman, nou bizin ena sanzman dan tou sistem kote politik, nou bizin trouv bann nouvo latet ki pe leve, ki kapav diriz sa pei la. Nou pou pran drwa de vot 16 an, ki nou pou al fer avek sa? Get yer dan fet, le trwa lider finn fer diskour ki mo kondann zot. Toultan mo ti pe kondann Lamine Langlois, me yer mo kondann le trwa lider. Zot al dan enn fet parey, zot pe koz Amikal. Amikal, se pa so plas ki pou koze sa. Non, Amikal, se ti enn diskour, Sanjay, devan enn forum. E ena enn santiman d'inzistis dan sa zafer Amikal la, ki boukou dimoun pe deboute. Donk, ki zot inn koz li, ki zot pa'nn koz li, nou pa kapav dir nanye lor la, mo panse. E Lamikal, se enn zafer ki fer koul boukou dank. Difisil. E enn zafer kot ena fransman enn inzistis inn deroule. Ena Dip ki avek nou se matin. Dip? Alo, bonzour. Wi, Dip, kouma ye, mo frer? Wi, Jimmy, mo frer, sa va bien? Sa va, wi. Mo dir ou enn bonzour ek ou invite, wi, ek tou bann oditer. Ou kone sa program ki nou fer, mo bien satisfe. Ena enn an de sela, mo ti koz sa dan enn radio prive. Wi. Alor, konsians mwa, nou fer enn program koumsa, mo bizin partisipe. Wi, wi. Wi. Alor, kifer mo ti dir sa? Teknolozi ki nou ena zordi, wi, si ou get enn zanfan kouma rezone, ou trouve zot rezonn, ler nou, nou ti ena 21 an, nou pa ti pou rezonn koumsa. Zot 21 an, vinn 18 an. Ah, valer dizour, nou bizin donn li 16 an. Aster kouma Sanjay, enn parti mo dakor avek li, kouma dir, me popilasion pou swiv. Sa li pou lot zafer. Selman, li pou pran inpe letan pou bann zenn, wi, ki pou matir, pou gouvern lepei. Sa. Res an lign, Dip, res an lign, Dip. Pa koupe, sertennman nou revinn dan enn minit. Nou fer enn lapel. Wi, bonzour. Bonzour. Wi, ou an direk lor Top FM. Malerezman, kan nou reponn, nou dir alo, si ou ti dir leve Moris se matin, ou ti pou gagn 34 000 roupi ofer par Top FM, me so partner Samlo. Kouma ou apele? Ki rezion ou abite? Vallée Pitot, Sainte-Anne. Vallée Pitot, bien bon. Donk, sertennman 105.7 pou le nor, 104.4 pou le sant e 106.0 pou le sid. Mo pe fer ou enn Radio Top FM, ki Top FM, koumsa ou kapav ekout nou se matin, dakor? Mersi. Nou retourn bien bay Dip, Dip? Wi, wi. Alor, se sa ki mo pe dir, ou trouve. Me nou, ou kone, enn 18 an, parfwa li enn fardo pou enn fami. Ou kone, savedir, enn zanfan, li gagn drwa 18 an, li vinn mazer, si li fer kelke erer, aster fami la bizin ale partisipe, li bizin, kouma dir, li responsab, le paran. Pou set rezon, mo dir, si gouvernman pe ekout mwa, li donn drwa de vot 16 an. Dakor. Se sa, me mo pa pe dir, kouma dir, zot gagn sa, zot pou, kouma mo dir, mo fer presodir. Sa, li pou pran inpe letan o nivo pou kontrol, ouswa pou gouvern lepei. Se sa ki mo dir. Dakor. Mo remersie zot pou zot atansion. Mersi, orevwar. Naden est avec nous ce matin, Naden? Naden? Naden, non, peut-être Ramphal, Ramphal? Oui. Oui, monsieur Ramphal. Monsieur Jimmy, bonjour. Oui, bonjour. Monsieur Jimmy, oui. Leve Moris. Leve Moris. Monsieur Jimmy, oui. Seki mwa mo pou dir koumsa, e ki nou panse, sirtou ki bann personn pe panse lor sa labous ki gouvernman Lenn finn ofer Moris. Enn parti finn ale yer, mo krwar, hein? E sa labous ki finn ofer a bann etidian de Moris pou al aprann laba, e zot pe gagn zot biye, zot pe gagn pocket money laba, kouma enn ti lapey osi. Me si mwa, mo pe dir koumsa, nou dan sa Moris la, ki enn pei finn dekouver par etranze, finn sorti dan Lenn, finn sorti dan plizier pei, finn vinn dan sa Moris la. Si lezot pei ti ed parey kouma gouvernman Lenn, azordi zour si sa bann etidian la ki finn res inpe dan lake, ki mank kelke pwin, zot osi ti kapav gagn labous avek sa lezot pei ki pa donn nou ditou. Parski nou, pa zis Indien tousel ki dan sa Moris la. Plizier kominote dan Moris la, e nou... Non, sorti dan sa ki dir koumsa, wi, me nou sorti dan plizier pei, misie Jimmy. Plizier pei, non, ekout mwa, plizier pei sorti, nou gagn li de Lachinn, de Lerop, de Linion Eropeenn, de sa, e mem sa, non, mwa, nou bizin get inpe pli globalman zordi, e dotan ki a Liniversite de Moris mem, nou ena enn edikasion de kalite zordi, nou res lor nou lemision kanmem, kanmem la nou trouve finn ena boukou dimoun a mort delo o moulin lor sa kestion la. Nou ena Paul Vez ki avek nou, Paul Vez? Paul Vez? Leve Moris, Jimmy! Leve Moris, Paul Vez? Bon, mo fer enn salam, enn bonzour, mo frer Jamil. Wi. Mo ti anvi zis dir enn zafer o komansman pou bann zenn, parski sa emision la, li lor bann zenn de drwa de vot. Me li bon si met bann zenn pou vote, koumsa kan arive, si ena bann minis pou propoz sertin bann zafer pou kanpagn elektoral, kouma li la ti propoz laptop, ti propoz tablet, zot kapav al gagne set fwa si, parski kifer, set fwa si, kan zot pou vote, me eleksion zot kapav gagn li. E osi, mo ti anvi zis dir, Navin Ramgoolam, li ti invit Robin Sharma lor okazion Young Labour. Me Robin Sharma, mo kone li pa koz kreol, li koz angle. Me mo ti anvi kone, se zis bann zenn la ki pou konpran sa angle, sa antie Lil Moris ki pou konpran sa angle ki Robin Sharma pe koze la. Parski si ou get bien, ena ki sa bann zenn la pou ekout Robin Sharma lor leadership. Ki parmi sa bann zenn la ki pou vinn lider la, ki zot mem zot pe reye plis ki nef manda la mintnan? Mwa, mo dir Navin Ramgoolam, mo konsey li ouver enn biro, resevwar sa bann zenn la dan nimero 5. Gete komie somer ena dan nimero 5. Parski si ou get sa bann dimoun la, zot bizin met lalinn dan biro minis pou demann enn travay, e ki sa bann zenn la ena konpetans, zot diplome. Mwa, mo dir Sanjay, sa emision la, le drwa de vot, si ena enn problem lor Amicale, al ranplas sa bann deteni la laba enn kou. Non, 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 pena pou dir sa bann zistwar ki ou pe rakonte la. Kanmem, nou ekout Jamil Pirail, tou seki nou dir, pa lezot kiksoz ki inportan. Bon, definitivman, Parvez ena rezon, sertin zafer ki li pe dir. E, trouve kan langaz angle, mo sipoze franse boukou pli fasil pou enn Morisien. E mwa, mo prefer langle. E mo kone ena bien tigit dimoun ki koumsa. Alor, it's the wrong choice par la, parski nou pe ouver sa zis a sertin group dimoun, right? Alor, definitivman, eski ena bann lider dan Moris? Be bizin ena, parski ena Ramgoolam, lot, zot pa pou viv eternelman. Alor, mo panse sa ki lotorite ti bizin fer li, li ti bizin pe seek out sa bann lider la, olie ki zot pe amenn bann politik malsenn partou dan sa pei la pou grab on to power. E par la, se sa ki mo pe dir depi le komansman. Kot nou bizin koumanse? Si nou bizin koumanse par dir bann zenn pou kapav vote a 16 an, mo pa krwar, mo panse bizin al o depar, me premie zafer, nou pou bizin anserkle, pran sa bann zenn la par zot lame, ek amenn zot ver sa larout la, fer zot pran responsabilite dan sa pei la. Ek ena bann dimoun pe vinn dir, kan ou ena 16 an, ou pa kapav fer sa, mo konpletman pa dakor avek zot, parski kan nou pou donn zot responsabilite, si enn dimoun ena 16 an, dan 2 an, li pou gagn 18 an. Alor, nou bizin koumans empower sa bann zenn la, donn zot bann responsabilite, kouma mo dir, ena sertin pei dan lemond pe fer, ek nou trouve ki sa bann pei la, se bann lider, se bann pei ki pli avanse dan lemond ki pe fer sa. Alor, nou nepli kapav gard bann zenn dan bann bwat koton. Zot pa pou reste dan bwat koton dan lemond ki nou ete zordi la. Alor, le pli inportan, se edik zot, donn zot enn platform pou zot kapav epanwir, pou zot kapav grandi, pou zot kapav ouver zot lespri. E kan nou ariv a enn nivo ke nou trouve, lerla nou pas lalwa de vot la a 16 an. Alib est avec nous ce matin. Alib, bonjour. Leve Moris. Alo, wi? Wi, Leve Moris, mo pe ekout ou, wi. Bonzour. Bonzour. Bonzour, misie Jimmy. Wi. Bonzour, misie Damien. Pirali, bonzour. Bonzour. Wi, mwa mo trouve bann zenn a laz 18 an, zot gagn drwa pou vote. Parski la, aster ki mintnan zot pe trouve ki aster bann zenn kapav vote a laz 18 an, lepok avan, leprofet Mohamed, li ti fini trouve ki bann zenn, zot ena zot bann drwa. Li ti fini donn bann zenn depi lepok avan, a laz de 14 an, 16 an, zot kapav pran zot bann responsabilite. Parski aster sa, li pou kapav diminie bann ka, bann vol, bann plizier bann soz, bann zenn, zot pou ena tou mazer kouma zot ti ena lepok avan. Voilà, merci. Nou ena Ganesh ki avek nou ce matin. Ganesh, bonjour. Bonzour, Jimmy. Oui, bonjour. Jimmy, mo anvi eklersi enn soz lor leadership. Leadership, wi. Seki Robin Sharma inn vinn fer a Moris. Kan nou koz leadership. Wi. Leadership, seki Robin Sharma inn anvi fer konpran avek le Premie Minis, wi, se pa pou kre leadership. Non. Seki nou rod fer, se pou montre dimoun vinn so prop leader. Kouma li pou lead so life. Hein, this is the point. Wi. Fode pa nou fos le deba, seki Robin Sharma inn vinn fer a Moris. Malerezman, sa sant la, li kapav kontenir zis 5000 dimoun. Wi. Abe, nou pa kapav fer plis. Wi. Alor, leadership la, fode pa mal konpran li. Se sa ki mo touzour dir. Robin Sharma ti dir, se ki lemond apartien aux leaders. Wi, me ou bizin vinn ou prop leader. Ou bizin lead ou life avan tou. Nou pa pe kre leader. Leader la, ou bizin vinn par oumem sa. Wi. Se sa ki nou bizin konpran. Se sa ki mo dir, avan nou fer bann komanter ki deplezan, li kapav fer lamove transmision e ki lezenn pa pou konpran. E se sa bann move kiksoz. Mersi, Jimmy. Voilà, merci. Mo pa panse ki an 2013, nou bizin inport enn gourou pou vinn dir nou lor leadership dan nou pei, apre 45 an lindepandans. Mo panse, depi 45 an lindepandans la, nou ti bizin fini koumans anzann sa step, kouma mo dir, prepar bann dimoun pou vinn bann leader. Right? Se pa enn dimoun ki'nn vann so Ferrari, ki'nn deside. Mwa, mo pa enn gran fan de Robin Sharma. E mo pa bizin lir Robin Sharma, mo kone ki mo bizin fer dan mo lavi. E mo panse sa responsabilite la, li enn responsabilite de tou let imin. E mo panse ena ase dimoun avek ase kalite, avek ase kalifikasion, avek ase lintelizans dan Moris pou kapav fer sa travay la mie ki Robin Sharma. Right? Mwa, mo panse sa zafer Robin Sharma, se enn gro, kouma nou dir, se enn advertising pull, right? Ke zot anvi fer enn gro soz, amenn enn non, enn star, ris dimoun, nou pe fer enn zafer koumsa. Nou ti kapav fer li boukou mie ki sa. Nou pa ti bizin amenn personn, nou ti kapav rod bann dimoun dan nou prop kominote, dan bann vilaz, dan bann lavil, ki pe fer sa travay la deza. Kan nou get skoutism, par exanp, se sa nou pe anzann bann leader, right? Alor, fode pa nou bliye ki deza ena li, me selman ena li an mikro, nou anvi li an gran lesel. Dakor. Nou ena Subhash ki avek nou, Subhash. Wi. Wi. Leve Moris. Bonzour, wi. Jimmy, bonzour. Jamil, bonzour. Wi. Bonzour, epi les auditeurs de la radio. Nou pa pou koz Lamerik, si pa Lerop. 16 an al kolez, zot aprann political science dan kolez. Mwa, mo ti fer political science dan kolez, kolez Newton. Me pa politik lokal. Si enn kestion SI sorti, dir ou, "What is the mace in the House of Parliament?" So repons, "The symbol of authority of the House, brought by the Sergeant at Arms upon his shoulder." Me dan kontex lokal, kan nou met politik lokal, ou kone ki li pou krwar? Lamas pou al kas ros la, se adres feray la, sa. Zanfan 16 an, pou pena lexperyans, se responsabilite, li pa mature. Ou krwar, si dime 16 an gagn drwa vinn enn minis ou depite, abe ki konfians mo pou ena lor li? Limem li, kouma dir, dikal. Si mo personel, dime sorti. Mo pa pou kapav vot sa kalite dimoun la. Dakor. Voilà, sertennman, Subhash inn donn so pwin de vi dan so manier ki li abitie li fer li. Sa enn kraz enn zafer. Zordi kan nou get nou bann minis, nou, zot inn ariv enn laz matirite, eski sa kalite dimoun la ki ou anvi al vote? Nou poz enn kestion, souvan a Moris, dir ou drwa de vot, enn gran zafer, gran zouti, enn gran zom dan ou lame. Me le problem ki arive, se ki drwa de vot la, ou servi li enn fwa tou le 5 an, me apre pou bann lezot deba ki konsern nou pei, ou pa gagn servi li. Ou pa gagn enn mwayin exprim ou lor la. Definitivman, mo panse ti bizin. Par exanp, kan le pei li pe pran bann desizion, e mo panse ki ti bizin ena enn drwa de vot lor tou sa bann desizion la. Ek li bizin enn zafer ki, kouma Jimmy ti pe dir taler la, res vivan. Ek li pa vini enn fwa tou le 5 an, me demin, si nou deside, eski nou anvi, par exanp, legaliz gambling, kouma pe arive dan sa pei la, parski ena boukou dimoun kont le gambling dan sa pei. Kanmem, bann Morisien, se bann dimoun ki ase pie, ki ena bann moral. E zordi, kouma nou pe trouve, ena boukou kazino pe crop up partou dan pei. Me mo panse, le sitwayin ti bizin ena enn drwa de vot lor la. Par exanp, lalkol, ki partou dan pei. Demin, mo kapav res par la, enn dimoun pou ouver enn laboutik avek lalkol akote ar mwa. Me dimoun dan sa landrwa la, ti bizin enn drwa de vot pou li gagn akse a sa drwa la. E mo panse, sert pa dan tou zafer, nou pa kapav, kouma dir, vote toulezour, me nou bizin gete ki sa bann zafer la ete, bann zafer le pli inportan, le pep li mem, let imin, mem si li ena 16 an, li gagn drwa, ena drwa de vot lor sa bann sitiasion, sa bann tem la. Kanmem la, ena gran koze ki pe ale lor deba, lor reform elektoral, lor tou bann zafer ki pe vini. Eski ou panse ki, ba, valer di zour, apre tou sa bann dimoun ki nou'nn ekoute, le 32, 33 personn ki intervenir se matin, eski nou bizin inklir se tem de drwa de vot a 16 an dan la kestion sur la reform elektoral? Definitivman, li enn zafer a anvizaze. Right? Nou, kouma nou dir, nou bizin evolie, nou pa kapav res kouma nou ti ete 45 an de sela, lemond inn sanze, lepei mem inn sanze. Alor, se enn zafer ki nou bizin antam li, nou bizin koumans li. Ek definitivman, se enn zafer ki nou bizin gard ouver, nou bizin kre bann deba, ek nou bizin definitivman angaz le zenn mem dan sa deba la. Nou pa kapav deside si pa bann 16 an pou vote, kan pena personn ki 16 an dan sa deba la. Alor, nou bizin, kouma dir, amenn tou dimoun otour enn latab, se enn gro travay, se enn travay pa de fourmi, fer letour sa pei la, kanmem enn ti pei, me li pran boukou letan. E definitivman, se enn zafer a fer. Prochain appel, 213 77 77. Oui, bonjour, Leve Moris. Allô, bonjour, Leve Moris, Jimmy. Oui. Mwa, sa vinn parl de kote somer. Oui, somer. Somer, ena boukou problem. Oui. Mwa, somer, mwa, 52 an. Oui. Mo finn travay isi pou sa, la, avan. Oui. Mo finn ferm mwa. E zordi, mo finn travay, mo finn tsunami dan mo lavi. Oui. Mo finn, mwa, get mwa La Réunion. La Réunion, nou finn, la Réunion, pansion soulaze. Dakor. Mo krwar nou konpran, laba bann gagn pansion, isi ou pe gagn tsunami lor ou, parski ou lor somaz. Reaksion, Jamil? Deza, mo panse ki sa, bann zenn zordi, ena boukou zenn kan zot pe terminn liniversite, zot pe terminn lekol, pena travay pou zot, hein. Lot fwa la mem, enn minis, mo pa mansionn so nom, ki'nn dir ki, me kit pei, ale al rod travay deor. Me mo panse, mwa, nou bizin pran bann zenn an me. Kisannla fer nou kit pei al travay deor? Bon, si nou pe fer li pou nou al gagn plis konesans, plis experyans. Se enn bon zafer, di moman ki nou retourn dan nou pei. Me mo panse ki definitivman bizin kre lanplwa. E nou bizin gete kot nou ete, enn lil o sid de Losean Indien. Me ki kalite lanplwa nou kapav kre? Ki bann kalite dimoun nou bizin? Eski nou bizin kre bann robo? Eski se bann operater ki nou pe rode? Ouswa se bann dimoun ki nou anvi inject zot avek bann skills, avek, par exanp, pran bann desizion, setadir tou dimoun vinn enn lider. Mwa, mo dakor lor la, mwa. Tou dimoun enn lider. Tou dimoun bizin kone ki li pe fer kan li leve gramatin. Ou pe konpran, pou enn pei successful, lamazer parti dimoun bizin ena responsabilite sa pei la. E li koumans ar bann zenn. E li pa koumans a 16 an, li koumans kouma enn zenn kapav koze, kapav marse, li bizin koumans aprann pran responsabilite dan so pei. Jamil Pirani, mersi boukou d'être peut-être co-animateur de l'émission ce matin. Mo rapel ki ou du groupe Agir Maurice, e mo remersie tou bann oditer ki intervenir ce matin sur ce sujet important, le droit de vote à 16 ans, enn kestion ki pou fer deba dans les prochaines semaines, surtout avec tou bann deba ki pou anklanse otour de reform elektoral. Mersi pou zot bann lapel ce matin. E mo donn zot randevou demin matin a partir de 11 heures pour